Lhanmol a kache uvin. Lhansong kidonna mun tah ahi. Jing le gate ti ding ham, tho ti ding ham. Thi a welding kahin bol diu ahi tua hi. Kambai toh amun ho kave uvin. Mun ho hi lungsetna jal ana mang hi lai in. Hiche hi cross kitun nom nom nalai in. Lai mun tah tah ahi. Welding ihung bol diu ahi. Jinga te. Ka gel e. Jinga lai, lai mana e. Anu len. Lhan. Ka sim ding kati uvin. Manin, measuring a te tu lai jing e. Lai la ang he anom in. Natural thing. Lai. Baka fence nei pa. Lai ka i ang mang lou dia kichip dom na. Man. Kambai good. Boilen lang ve ta, Boilen. Hi. Bye bye, bol ta. Kichom ta, kichom ta. Kichom ta. Pa jo nang kichom lou do. Nang kichom lou di. Come on. One, two, three. Oh, one, two, three. Oh, one, two, three. Tang. Wow. Bol ta. Line. Line, line, line. Wow, phata, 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 chop ta lou do.